Èn dan famiri, tide na eerste drive-thru vaccinatiepost bigin. Dati wani taki yu e rij go nanga yu wagi èn dan yu e go teki yu spoiti. Èn dati e psa na Sana Budaya. Disi na wan prakseri di ben kmopo fu Circle Group of Companies. Èn leki fa yu e rij go na KFC go bai yu tori, dan precies so den sma kan rij kon now, na sem prakseri, e rij kon now kon teki den spoiti. Fu namku den sma di no man waka bun. Den sma dati e kisi a okasi now, yu e tan sidon ini a wagi èn dan ala sani e seti, yu e teki yu spoiti. So Arun Hindori fu Circle Group ben ferteri wi ini wan taki makandra di a ben abi nanga COVID-19 Journaal. Masra Hindori taki taki a feni en prenspari tak' ala sma e poti en skowru onder a wroko meki sma teki na spoiti. A de prenspari fu den sma vaccineer. Ma a sabi tu taki a no ala sma wani a spoiti èn a no ala sma o teki a spoiti. Ma nanga na drive-thru disi, dan Circle Group of Companies e proberi, e lever den bijdrage ook tu taki someni sma, tak' moro furu sma teki na spoiti. Bikasi san un wani, na goal di un wani, na taki 300.000 sma teki na spoiti. Èn taki binnenkort, baka di dati psa, un kan go baka na leki fa un ben gwenti e libi. Ook tu na minister fu Gesonta Fersi ben de tapu na eerste dei di na drive-thru disi bigin na Sana Budaya. Èn minister ferteri COVID-19 Journaal tak' a breiti. Èn dan a luku a sani, dan ensrefi taki ai, na wan moi tori. A lobi a fasi fa den bedrijf disi wroko makandra fu meki a drive-thru disi de. A ferteri wi ook tu fa te nanga now na heri vaccinatiecampagne e waka. Èn a taki tu taki a e si taki moro nanga moro bedrijf e wani poti den skowru ondro na tori disi fu meki Sranan kon gosontu baka. Mi de vaarlijk tevreden. A verschil nanga den tra post tide san ede mi de dya, na eigenlijk a verschil nanga den tra presi na yu abi tu activiteiten psa dya. Walk-in, dati wani taki yu e kon gewoon, yu e waka, yu e knapu ini a rij, yu e teki yu vaccin, yu e gwe. Èn a trawan na, efu yu no wani knapu ini a rij, dan yu e go ini a drive-thru. Èn drive-thru, ala sma sabi san na drive-thru, te yu go na McDonald's, KFC. Dus leki precies zo, drive-thru, yu e registreer, yu e rij, als alles goed is, yu e kisi yu spoiti, yu e go ini a wagi, kwartier, yu e rij gwe. Dat is heel makkelijk, vooral fa weer de zo slecht, yu kan go ini a drive-thru. Ja, het is in de lijn der verwachting dat we gewoon hiermee doorgaan. Mi aksi a organisatie tu fu go doro nanga a srefi systeem disi, omdat furu sma e wakti eigenlijk tapu a drive-thru. We si na buitenland ook tu, bijvoorbeeld Guyana, Amerika, Nederland. Ala presi den man abi a drive-thru systeem. Dus unu kan du en tu. Mi sabi tak' furu sma wani gebruik den presi fu vaccineer. Ma un luku a logistiek tu, un luku den presi, a mus de bun, a mus de veilig. Los daarvan, unu mus abi tak' ini wan wijk feifi bedrijf de pe wi e vaccineer. Dan beter wi e prati go na feifi district. Dus so wi e luku en. Èn fu doro dya, bijvoorbeeld dya na Noord, Sana Budaya. Dan wi e luku ini a buurt fa waka, Anamoestraat, Tourtonnelaan, Pomperstraat, et cetera. Maar efu a sori so tak' dya e kon tumsi druk, dan yu kan luku ete wan locatie. Dus un bigin now, tide na wan test, wi e du en, a e go gevaarlijk bun, mi si a druk, a weer no e hori den sma tegen tu, want ala sma e begrijp now tak' COVID-19 na wan serieus tori. Ala sma e lasi libi, ala sma e sabi sma san e lasi libi. Dus kon no meki grap nanga COVID, kon no plei nanga COVID, kon teki a sani serieus, èn mi si tak' a volk e bigin begrijp a tori now. Ook tu na coördinator fu na vaccinatiecampagne, datra Naomi Shang, ben teki wan luku fa ala sani e waka drape na Sana Budaya, èn ook tu en taki a lobi a tori disi fu Circle Group of Companies. Èn dati ede a e aksi ook tu tra bedrijf efu den abi denki fu kan yepi, meki den meki kontakti. Kande presi de di un abi pe den sma kande kan poti ook tu moro presi pe sma kan go teki na spoiti, ya, meki a sani prati na ini heri kondre, dan un kan meki kontakti nanga BOG, un kan meki kontakti nanga ministeria fu Gesonta Fersi. Leki fa mi ferteri un kba, na vaccinatie drive-thru tori disi bigin tide, 17 juni, èn a e waka te tra mun fu den wroko 18 juli. Ala dei, 10 yuru te 6 yuru bakadina. Mi e aksi ala sma, rei go èn teki yu spoiti. Wan tra tori di na datra disi taki nanga unu, na taki na AstraZeneca di un abi nownow de, na vaccin disi di kmopo a Ptata kondre. Un mus meki gebroiki esi nanga gaw. Ya, meki ala sma teki en spoiti. Bikasi efu wan kmopo uit a ferferi sani di un de, a pandemie, dan na fu go teki a spoiti. Ma owktu fu di tapu wan syatu pisten moro vaccin e kon. Na Sneisi vaccin, Sinopharm, owktu un sa gebroiki ini wan syatu pisten. Dati dati syan taki a lobi fa ala sani e go fu a vaccinatieproces, ma ete wan leisi a e kari ala sma, funamku den sma di e twijfel, e degedege pikinso, taki kon teki yu spoiti. Èn dati de prenspari efu un wani go baka na a fasi di un ben e gwenti e libi nanga unsrefi. Èn dan now, famiri, wan sani di mi wani tyari kon na fesi. Wan lo yonguwan e degedensi fu go teki na spoiti. Ma ini a COVID-journaal disi, mi o meki un si taki wan bigiwan fu wi, ya, wan seniorenburger fu wi, 98 yari, go teki en spoiti na PCS. Èn disi na oma Vient Kranenburg. We, oma Vient Kranenburg go teki en tweede vaccin, en tweede spoiti. Èn a ben abi wan taki makandra nanga COVID-19-journaal pe a taki a breiti taki a teki en spoiti. Bikasi a feni en prenspari. Bikasi now a e firi ensrefi pikin moro bun. A e firi ensrefi pikin moro safe. A no e fredefrede moro. Èn ala den sma di e waka e prati wan lo takru nyunsu taki sani no bun èn dan disi èn dan dati. We yere a granmama Vient disi, ensrefi taki a no a wortu san a mus taigi den sma disi. Bikasi a e sari fu den tori dati di un e waka e taki. Oma Vient Kranenburg go go teki en spoiti èn Danielle Kranenburg, en granpikin, tyari en go teki a spoiti. Èn Danielle ferteri wi taki na oma srefi aksi taki we yere, tyari mi go teki mi spoiti. Ma sosrefi Danielle srefi no man stel en voor taki den sma e waka e taki wan lo sani, taki dan disi no bun, dati no bun, e waka e skrifi wan lo sani tapu social media, Facebook. Nono. Granmama Vient e aksi ala sma na ini kondre taki esi nanga gaw go teki yu spoiti. Èn efu yusrefi e degedege ete, yu leki yonguwan, dan efu yu luku now taki a bigisma disi fu 98 yari no e frede, dan suma na yu? Èn a no oma Vient wawan go teki en spoiti. Ma populair singiman fu Nakskaseko Loko, Masra Stoffie, owktu go teki en spoiti na Diakones Atoso. Èn Stoffie owktu e aksi ala den tra singiman nanga artistman taki meki den go teki den spoiti. Bikasi efu un du dati, dan un kan go baka ini a libi san un ben libi, meki poku, meki prisiri. Nou, ala den poku brada fu mi, jullie zien het. Als we terug willen naar het normale, kom dit doen, dan zijn we veilig voor onszelf en voor anderen. En dan kunnen we snel weer muziek maken. Dan un kan plei a poku. Mi e bari unu, un kon teki en, kon klari a feit baka, want mi weri fu tan now so. Lobi. Famiri, wan tra moi tori. Misi Etnel, di un alamala sabi, un e si a tv te a e kon fu kon ferteri tapu en fasi. Ma fu namku gi den sma fu wi, den dofuwan na ini Sranan, den sma di abi wan beperking fu kan yere, en e kon na telefisi. Ma san a du now na taki a tyari wan lo fu den dofuwan disi go teki den spoiti na BOG. Èn dati na wan moi tori. Bikasi owktu den Sranan sma disi mus abi den spoiti. Owktu gi den a de prenspari. COVID-19-journaal ben dape, un tyari wan siti go, èn dan un o meki un si pikinso fa a sani ben waka dape. Èn wan fu den dofuwan owktu e kari ala tra sma fu teki na eksempre fu en fu go teki na spoiti. Waarom ben ik gevaccineerd? Ik vind het eigenlijk belangrijk om gevaccineerd te worden, want ik zie van binnen eigenlijk niet. Dus als ik die vaccinatie gehad heb, dan denk ik dat dat het beste is. Ik moet 2 september terug voor de tweede. Dus de eerste. Ik voel me goed, ik voel me sterk, prima. Ik ben heel blij. Het is heel goed. Ja. Ik wil aan andere doven zeggen om te komen, om zich te gaan vaccineren. Ja, ik zal dat ook eigenlijk doen om ze te mobiliseren om te komen. Ik zeg, ik ben op internet gegaan en ik heb naar BOG gezocht en het is overal eigenlijk druk. Dus ze ziet dat de vaccinatie, dat er steeds meer mensen gaan vaccineren. Dus ze denkt van nee, dan moet ik dat ook doen. Het is heel moeilijk, zegt ze, de situatie. Masra Sandro Alberga ati e bron gevaarlijk. Bika a man taki tak' en no man stel en voor tak' wan lo syusyu de, wan lo negatief nyunsu e waka e prati, taki sma e feni taki na vaccin nownow de di wi e gebroiki, tak' a vaccin disi no test. Èn tak' a vaccin disi de ini san wi e kari proeffase. So bun, den man e luku ete efu a bun. Masra Sandro Alberga no man stel en voor. Dus mi e yere den geruchten tak' efu yu e go vaccineer, na gift yu e poti ini skin. Mi e yere tak' a vaccinatie no test ete. Luku no, un psa 2,5 miljard sma sa teki a vaccinatie kba grontapu. Sortu test yu wani moro? Yu wani 3 miljard? Yu wani 4 miljard? Oten yu o go test? Want san mi e si na ICU drape na man sa abi a sem denki leki yu, dati den man no wani go, want ze willen niet als eerste gaan. Ma luku pe den don now. Den de na ICU met ernstige problemen. Dus kon un de eerlijk. A sani na fu test moro. A sani test moro leki san un ben wani test en. Èn te nanga now un si tak' sma no e dede te den vaccineer. Sma e dede efu den no e vaccineer. Luku, sondro wan vaccinatie yu kan go ini wan presi èn yu kan kon kisi besmetting. Yu e yere now fu sma, den man taki ik was zo voorzichtig. Brada, ik ging nergens, mi no ben kmopo uit mi oso. Ma san yu e si, den srefi man dati kon siki en ze vragen zich af: hoe ben ik ziek geworden? Na mi buurman ben abi en, a vrouw ini a wenkri ben abi en. Dus kon un de eerlijk. Als je rustig wil leven, als je zonder stress wil, dat mi no man go dya, mi no man go drape, ga ik ziek worden, na wan sani nomo de fu du, en dati na vaccineer. Èn dati ben de den wortu fu masra Sandro Alberga. A go na mi skin, èn mi denki tak' a go na yu skin owktu. Masra Alberga na tu leisi kba a teki en spoiti. Dus en klari. Famiri, nanga dati un kon doro na kba fu na COVID-19 journaal fu tide. Mi e winsi un wan switi, ma furnamku wan dei pe un de voorzichtig. Taki un de voorzichtig nanga unsrefi, ma sosrefi nanga den sma nanga san un e moksi. Un yepi luku makandra. Un taki nanga makandra tapu frantwortu fasi, tapu lespeki fasi. Meki un arki makandra. Libi ala sma nanga en denki. Ma yu luku san yusrefi o du fu yu kan tan seif. Èn luku den sma nanga san yu e moksi. Te tamara.